Hagaappe kase wode Afrikaa xekkan keehippe qantta geetettiyoogan erettiyoogan markka woraqatay imettido Worqu Ishala ixeta gidiyoogaa qonccissidoosappe 6 aginati aadhdhidosona. He wodiyaappekka ha simmin dumma dumma asati maaddiddinne kaaffiiddi takkin ha giddon Wolaytta Sooddo Kiristiyaan Hospitaaliyan macca na'iyo saruwan yelaasu. Hegaa kaallidikka Afrikaa ano biittaa xekkan qantta yaagidinne markka woraqataa immida Afrikaan malaalabata mazgabiya eqotay 72 senttimeetiriya qantta gidida Ameerikaa biittaayyo Isteesippe 10 senttimeetiriya guuxxiyoogan 61 santtimeetiriyan na'a yelida aayo yaagiyoogan salo gufantto xekkan erissiya markka woraqataa immiis. Ubbabaykka kumi uttidaashin galatenna asayyo Worqu Ishala timirtte gidawusu yaagida Afrikaan malaaliyabata xaafiyo eqotaa kaalettiya mantta Alem Ashenaafi markka woraqataappe miyyaara dumma dumma asatuppe kiitettida woytota immidosona. Ishali sunttan dumma dummabatikka oosettanawu koshshiyoogaa mantta Ashenaafi qonccissidosona. Maaddiya aayyiyanne aaway baynnaagee Ishala maadettanaadan oottees yaagida mantta Ashenaafi salo gufantto xekkan de'iya Toophiyaa biittaawati ubbaykka Ishalo maaddanaadan kiitaa aattidosona. Ishali sunttanne hayda salo gufantto xekkan xaafissanaayyokka oottanawu giigidoogaa mantta Ashenaafi yootidosona. Hanno gakkanaashin dere asay oottidi de'iyoobaayyo galatida Ishala ha'i hanidaba ubbaanikka keehippe ufayttaasi, sinttanaayyokka gidin dere asay ta miyyiyappe shaakettanawu bessenna yaagiya kiitaa aattaasu. Xoossi galataakko ta koyrokka woossiiddinne maaddiiddinne tana takkida asaa keehippe ta galatays. Kaalliyagawu ha'ikka qassi yaw hagaa dichchanaageekka ta wolqqay akeena gidiyo gishshawu dichchiyaabaa kaassikka iyyokka taayyokka daro digaafiya koshshiyo gishshawu daro maaduwa hachchin doommidi taayyo maddabana mala tana hagan be'ida ubbaykka coo giidi aggenna mala. Wurssettanikka Tunggan de'iya Afri Herbal geetettiya eqotaappe kiitettida 50,000 bira, Loomiyat supermarkeetiyappenne Fantawuna Seefuppe kiitettida buqurata Afrikaan malaaliyabata mazgabiya eqotaa kaalettiya mantta Alem Ashenaafi Worqu Ishaluyyo immidosona.